mérubo okolo uinangko lenkanam ni. Okkom lédu, okkom yonsuruna, ngo dé, okkom yonsuruna mílo. Uiné mang ngo tani ngé, okkaim yonsurung. Ida da gabulu aipé abuk bukdung édémpila. Nemuro émna, doyém. Yonsugela, yonsumílo aidakkung émna, ajon arung kure lubidang na, édémpila yonsukal karung kapé yéson. Aikumílo to airu dung, odokké aikumamílo kapé yéson kinto kumabong aga isi ekup sage. Odokké aropé aidakkun édémpé nemo émna doyém, yonsugelam, nemo alada mane doi doi yumnugelam, yonsugelam jodi édémpé líksumílo, aropé aidakkun nolu kindangmílo sékai comment do jonai bilang ngom. Abuk bukla mane dag, yaka yakan dag dupak dung mimose. Okkom yonsumílo aidakkuji ngom comment do jonai bilang dé. Mane besi go gorom mílo, édémpé ida gorom jagal dumílo mane, édémpé abuk gé bukda ngokké aipé. Oily skin na je, édémpila besi yangko bukda. Odokké sé kindagji lubilang dé ngom comment do jonai bilang. Édémpé yonsumílo aropé aidakkuné, misapé aidakkuné, odokké aro okkom yonsumílo aidakkuji comment do jonai bilang.